Hayrem khungangda sana kunungi paumi ani sagol yang thogna lam kunungi amaiba amaibina layengmada phabangamdraba majaibe ma tampasnagi anababu layengduna phaimba miyoida leibak ningthona sana lupa lam mana oina pigani haina hanna paumi ani aduna lauroklam ngayhak miyam tananaba laurumlaga paumi ado sagol thokhiram yasanglakpa matamda lukhrabi amagi yumgi mapanda miyoi amana kauri yum asibu tawnganbagi oirabra hanglai mani adubu bajidi laikhidaba kuire khumlam ahal adubu hek ubada lukhrabi ado mapuroi ningsingladuna kaplam tungda ahal adubu pija pithakduna pothahalam ayingi matamda ahal aduna angakpa khonjel ama taram mamai thangdadi mama machagi hingol asida magul leiba posak ma leire haiba khanglam longa lakpada ahal ado sananaba imungdagi thoraklai nama nasagi awat pakarisu lairoi aigi marup aduna punamak thamlami asum haina takpiram amaromda sana kunungdadi numit masak hek ukitabaga majaibe ma tampasnagi anaba horuklam ayuki numit mangal hek lakpadagi masagi aseng saktamda hanjilak-labi Rajkumari adubu pamungda hiphalam ningthau amadi magi laimarimbi anidi machanupi khanbada wabagi pandol lomne nongmadi sakhangdaba maiba ahal adu sanakunung yoroklam maiba ahal aduna laison tinson khara son thabadagi tampasna mamit panaktuna mamaibe mu kauraklam mataw aduda apokpa amadi apokpi anidi haraujaram adudagi majaibe mu tampasna na haukiba thodo amagi wari tamlaklam